Ke se bone moya Ramainwane ke moshele moprofeta wa Basotho ba jwale kerekeng ya setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion ke bitswa Moareka Apostola. Dithutong tsa rona tsa Bibele tsa kereke tsa phuthego re ile ra qetella re fumane hore thuto ena ya letsatsi le letsatsi ya eo re rutang ha e thuse batho haholo hobane ka mehla re fumana batho ba ntseng ba re ke kopa o nthapedise ke batla mosebetsi, ke kopa o nthapedise ke batla nyollo, ke kopa o nthapedise ke a lapa. Jwale fumana hore atjhe empa ka Bibeleng ka mona ha hona thuto eo Morena Jesu a neng a sebetsana le yona ya nthapedise ke a lapa. Baapostola ba ne ba sa etse taba ya ntapedise ke a lapa, empa ntho ba ileng ba etsa ke hore phutheho ya bona ya pele ile ba phutheho ya bahwebi ya ba qetella e theile koporasi e kgolo ileng ya okamelwa ke Stefano. Jwale ke ha re tla fihlelwa ke hore re ketle re tlo tshwara thupelo ene eo re e tshwereng ka tsatsi lena la nyolohello ya selemo sena sa 2026. Ke dutse mona le bomme ba babedi, e mong ke mme Malerato, e nngwe ke mme Makabelo. Ha ke tsebe na ke mang ya tla rata ho bua pele a re jwetse hore na o fumane molemo ofeng thupelong ena. Bomme, ke ya le dumedisa barui ba Africa Television, ke Makabelo Kunane. o phamisele ntho ya sebata Ke Makabelo Kunane. o ro reta Ke sebata ke tswa ha bia fela ke le jantja. Ke kgutsetse molemo haholo hoba ke ithutile hore kgwebo ha se hore na o na leng, kgwebo ke hore na wena o batlang, na o na le maano a feng. Jwale ebe o sebedisa kelello ya hao ho etsa seo se batlang. Jwale ebe wa se rapella wena o le monga sona. Jwale o tseba ho nka kgato, ka kgato eo e nkang ebe wa sheba hore na ditshenyehelo tsa hao tseo o tla di batla kgwebong eno ke difeng. Ebe jwale o qala ho nka mehato ya hore na o na leng e ka o etsetsang seo o batlang ho se etsa, hape o etsa kgwebo efe. Na ha o e sheba o tlo e sebeletsa ho kae, moo o bonang e ka hola boemong bofeng. ya utlwala. Ya ntate, Ke utlwile ha moapostola Diabo a re mosebetsi o moholo wa taba ena ke hore le batho ba seng ba ntse ba etsa mesebetsi. ya ntate. Ka ho fapakana ha mesebetsi ya lona, ba bang ba e etsa e le mesebetsi ya bona ya ho phela, ba bang ba e sebetsa ba ikemetse ka tsela ene re bitsang boitshukudi. Ba bang ba hlile ba na le dikgwebonyana fela tse ba bonang ba sa bone hantle gona tse ntseng di itapatapa. Jwale ba bang bona ke ba nang le ditsebo fela ba soka ba qala ho etsa letho. Ntate Diao o itse sepheo sa thupelo kwetliso ena e ne le ho tla notlolla. O utlwa e ka re wena o notlolotswe lehlakoreng lefe? Nna e ke ke notlolotswe ho yona ke taba ya ho sheba boemo bo ke sebetsang ho bona hore na bo mphang, na boemo bono bo ke sebetsang le bona bo ka nkgodisa ho sasa, e seng hona jwale hobane a ke re batla ho hola kgwebong. Jwale senotlolo seo ke se tshwere ke ho hola kgwebong hore ke fihlele toro ya ka e tlang, e sentse e le teng monahanong. Jwale ke sebedise kelello ya ka hore senotlolo sena o itse senotlolo sena ha o se tshwere ha o eme mona moo qetang ho notlolla, o fetela ka pele, wa bula wa kena, mme ho na le moo yang, mme ke tjho jwalo ke